Wɔ wɔ agyalɛ ne anu. Ɛye Ɛdɛnkɛma Nyamenle ɛfi ɛkɛ a, amaa mesuzu kɛ ɛ gɔnwo kpalɛ kpalɛ paa mɔɔ ɛfa wɔabɛto wɔ agyalɛ anu, mɔɔ yɛɛ ɛ dɔmua ne ɛhu, mɔɔ yɛɛ ɛ dɔmua ne ɛye, maa yemɔ yɛ ɛ gɔnwolɛ kpalɛ kpalɛ mɔɔ ɔwɔ wɔ agyalɛ ne anu. Na sɛ ɛyɛ ye zɔhane a, ngyegyelɛ nee haw bie mɔɔ kpogya wɔ agyalɛ nu, na ɔfa ngyegyelɛ ɔhaw ɔfa ɔmaa agyalɛ la, zɔhane ninyɛne ɛhye bie ɛnrɛra wɔ ɛ ɛbɛlabɔlɛ nu. Na wɔ muala kɔsɔɔti bavi ɛ nwo zo na wɔanyia wɔ fanwodi. Mediema alɔvolɛ, yɛnea agɔnwolɛ, agɔnwolɛ gua nuhua dɔɔnwo ne ala yɛɛ bɛwɔ aleɛ abo. Yɛlɛ aleɛ agɔnwolɛ. Sonla biala ka mɔɔ foa aleɛ ti yɛɛ ɔfoa agɔnwolɛ ɔ. Nea ɛhye mɔ amuala kɔsɔɔti, yɛbabobɔ agɔnwolɛ dɔɔnwo azo. Na mɔɔ lumua yɛnea, Ɛrɛlɛbulɛ hanle edwɛkɛ bie, ɔ ti 22, mgbakye mgbakye 24 mɔɔ kɔ 25 ne. Ɛrɛlɛbulɛ, ɔ ti 22. Ɛkɛ ne se, Mmafa sonla mɔɔ ye ahonle bikye ye la agɔnwolɛ. Aha. Mɔɔ lumua ne o, ɛ gɔnwo mɔɔ wɔva ye, mɔɔ ɛ nee ye kɔba, na wɔva wɔbɛta wɔ agyalɛ ne kyengyekye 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 la, ye subane ne nea ye. Ɔse mmafa sonla mɔɔ ye ahonle yɛ nzɔne, bikye ye agɔnwolɛ. Na ati sɛ wɔ agyalɛ ne, mɔɔ wɔva kpavolɛ ye kɛdɛkɛ ye agɔnwolɛ kyengyekye, na ɛ gɔnwo ye kɛmɔ ɛdawɔ mɔɔ wɔva la, ɔlɛ awie mɔɔ ye ahonle bikye ye. Bible se zɔhane sonla ne, mmafa ye agɔnwolɛ. Senti mɔɔ se mmafa zɔhane sonla agɔnwolɛ a kɛ, ɔnwu kɛ agyalɛ le abotane debie. Agyalɛ ɔnrɛhyɛ bie a mevo wɔ, ɔnrɛhyɛ bie a ɛnee ɛdawɔ noko wɔvo me. So ɛnwu ye? Na sɛ me gɔnwo ahonle bikye ye, na me wɔva zɔhane sonla ɛkɛ agɔnwolɛ a, nzɔne folɛ yɛɛ ɔbava yeadu me ɔ? Ɛnee ɔbanka kɛ maa medame ahonle o, maa meye mɔɔ yeyɛ zɔhane mebɔ nzo nu. Ɛbadie zɔhane sonla ɛkɛ ane. Ɛti sonla zɛhae, mmafa ye agɔnwolɛ. Oo, bie anka, maa mengɔza sɛ medame mehonle hile, maa medwu ɛkɛ a membɔlɔ nzo nu ɔ. Nea, agɔnwolɛ zɛhae, ɛdoa ye a, wɔ agyalɛ yebɔ wɔ. Na ɛti ɔse sonla mɔɔ ye ahonle bikye ye la, mmafa ye agɔnwolɛ. Adiema mɔɔ ɛlɛtie me, sɛ wɔva awie agɔnwolɛ, na zɔhane sonla ne, ɔle sonla mɔɔ ye ahonle bikye ye a, Bible tu wɔ folɛ kɛ, zɔhane sonla ne twe ɔ nwo fi ɔ nwo. Wɔannea boɛ a, ɛ mra mɔ mɔɔ wɔwo bɛ la, ɛmmawie bɛtete wɔ agyalɛ ne abo na wɔabɔ wɔ ele. Na wɔava ngyegyelɛ ɔhaw wɔava wɔamaa ngakula mɔ. Yɛdoa zo ɛ, yɛdi mɔɔ fea boka nloa ɛ. Yɛɛ ɛ nee sonla mɔɔ fa ɛya mgbane mgbane la mmatru. Ɛ gɔnwo ye, ɔngye yeva ɛya. Ɔse sonla mɔɔ ɔfa ɛya mgbane mgbane la, ɔse mma nee ye bɛatu. Zɔhane sonla ne, ɔle gɔnwo a ɔnrɛboa wɔ. Yemɔ a melɛka, agyalɛ yɛ abotane o, agyalɛ, ɔle tɛfumale nee egyele o, yɛkola yɛfonvon yɛ nwo. Na sonla mɔɔ fa ɛya mgbane mgbane, ne gɔnwo a le zɔhane sonla ne a, ɛbawɔ kyɛ a, sonla mɔɔ fa ɛya mgbane mgbane, ye agyalɛ, ɔnda ɔnwia munli di. Dahuu ngyegyelɛ, konle, tie me edwɛkɛ, ateetee, ɔhaw dɔɔnwo ne ala yɛɛ wɔ agyalɛ ne anu ɔ. Bible ne se, zɔhane sonla ne, mma nee ye mmatu. Kɔ zolɛ. 25. Anrɛɛ ɛkɛva ɔ gyakɛ na ɛkɛva ɛ nwo ɛkɛdo ɛhanle nu. Nea, anhwɛ a zɔhane sonla ne, ɛbava ɔ gyakɛ, ɔyɛ bie se, medame me gɔnwo mɔ, ɔhola ɔhakyi me, ɔhola ɔhakyi me, ɔhola ɔhakyi me, me diema. Mmafa ɛbɔ nwɔwe, ɔhola ɔhakyi wɔ. Hɛ, sɛ nza Ɛrɛlɛbulɛ ha edwɛkɛ bie kɛ, awie mɔɔ bakpɔsa ɛkɛ mɔɔ bɛyɛ emulikɛ la, tuunwu mɔɔ ɔkadwu sua nu la, ɛnee emulikɛ wɔ gyakɛ anwo. Ɛkulo ɛngulo emulikɛ ba gyakɛ anwo. Ɔhola ɔhakyi me. Ɔse zɔhane sonla ne, mmafa ye agɔnwo, mma nee ye tu. Ɛnee nze kɛ ɔle zɔhane yɛɛ ɛva ye agɔnwo, wɔnwu ye subane kɛ ɔnlɛ subane. Mma nee ye tu. Zɔhane sonla ne, ɛdoa ye a wɔ agyalɛ bazɛkye. Ɔse ɛdoa zɔhane sonla ne a, ɛbava ɛ nwo wɔado ɛhanle nu. Ɛbava ɛ nwo wɔado ngyegyelɛ nu. Na ti nwu ye kɛ ɛ gɔnwo zɛhae mɔɔ wɔ wɔ agyalɛ, mɔɔ ɛva ye wɔbita wɔ agyalɛ nwo, na ɔle kyengyekye kyengyekye wɔ wɔ agyalɛ ne anu la, adiema, nea boɛ, wɔanva ngyegyelɛ, ɔhaw, wɔanva wɔammaa ɛ nwo. Bible ne ɛleka o, ɔse maa ne zɔhane sonla ne tu. Zɔhane sonla ne mɔɔ biti zɔhane subane ɛka mɔɔ ɔlɛ ahonle, ɔnlɛ abotane. Oo, kɛ zɔhane kɛkɛ ye. Ɔse maa me sonla ne tu. Anhwɛ a, ɛdawɔ noko ɛbayɛ nzɔne, ɛbava ɔ gyakɛ. Ɛbava ɔ gyakɛ. Mekɛ bie menga kɛ me gɔnwo bie. Ɔ gɔnwo a le Alhaji bie, ɔkɔ sua nu ɛkɛ a, Alhaji ne ɔtɛnde, ɔyɛ zɔhane, ɔlɛ tumi. Ɔlɛ ezukoa. Ɔdaye noko ɔbɔ, ɔdaye noko ɔnlɛ bie, ɔdaye noko ɔfa ɛdeanlɛ ne, ɔdaye noko ɔfa ɔtɛnde ɔ ye. Ɔva ngyegyelɛ, ɔva ɔmanle ɔ nwo. Yehowa agɔnwolɛ mɔɔ bo ɔ nwo zo. Agɔnwolɛ ne subane ne, ɔdaye noko yɛ nzɔne, ɔfa yeara ye awuke nu, ava haw wɔamaa ɛ nwo. Mediema alɔvolɛma, mɔɔ kɛkɛ mɔɔ kɔsɔɔti a le kɛ, nea na wɔanva ɛ nwo wɔando agɔnwolɛ mɔɔ le zɛhae anu. Na yeanva ɔhaw yeanva yeammaa wɔ agyalɛ ne. Ɛhongulo ɔ nwo edwɛkɛ. Noko agɔnwolɛ mɔɔ wɔva ye la, agɔnwolɛ ne kulo ɔ nwo edwɛkɛ. Ɛhonle tea kɛ maa ne zɔhane agɔnwolɛ ne, maa ne tu. Wɔbu wɔ mɛla zo mɔɔ ɔdi kɛ, wɔ mɛla mɔɔ ɔdi kɛ ɛbɛlɛ ɛ nwo aze ɛfa maa ɛ hu la, ɛlie ɛvi ye kangom. Na mɔɔ ɛ hu ɛlɛka la, ɛndie. Agɔnwolɛ zɔhane mɔɔ ɔnle kpalɛ la, yemɔ yɛɛ ɛdoa ye ɔ. Ɛhye bava ngyegyelɛ, ɔhaw ava yeamaa wɔ. Agɔnwolɛ bie wɔ ɛkɛ mɔɔ le aleɛ agɔnwolɛ o. Dawɔ biza, aleɛ ne sua nu ɔ? Debie ɛnle ɛkɛ ɔ? Bɛ ɔnva adwenle kpalɛ biala, ɔnva. Ɛleka a, wɔdɔ aleɛ me yɛli. Ɛbiti agɔnwolɛ ɛkɛ wɔ agyalɛ nu a, aze yɛɛ ɛbabɔ. Ɛhɔ ɛ nyunlu. Ɔluakɛ ɔnva plan kpalɛ biala ɔmmaa kɛ aleɛsɛm ngome. Agɔnwolɛ ɛhye, ɛ zo de wɔ agyalɛ nu a, ɛbava haw, atetee, wɔava wɔamaa ɛ nwo ɛkenle bie. Ɛmmaa mɔɔ bɛlɛ ɛngɔ ɛ nyunlu. Na ti nwu kɛ, ɛ gɔnwo ye mɔɔ ɛ nee ye tu ye, ɔle aleɛ agɔnwolɛ anaa? Sɛ ɔle aleɛ agɔnwolɛ a, ne ɔva wɔabete wɔ agyalɛ anu kyengyekye. Bie ɛ hu mɔɔ ne ɔsɔ ɔ nwo nyane wɔ ye chop money yelɛ nwo. Noko ɔva agɔnwolɛ ɔva wɔabeta wɔ agyalɛ ye mɔɔ chop money a ɔdi kɛ ɔsɛbɛ dɛmɛ ne nsa ne o. Noko ɔva agɔnwolɛ bie mɔɔ wɔaboka nwo ne ati. Ɔnza, ɔva ngyegyelɛ ɔva ɔmaa ɛ hu. Mediema alɔvolɛma, ɔnle kpalɛ bɔbɔ kɛ agɔnwolɛ banwu ɛ hu bɔbɔ aleɛ mɔɔ ɔdi bɔbɔ la anu. Ɔnle kpalɛ. Noko akee, yɛ Adwesu mraalɛ dodo ne ala yɛɛ ɛka a, bɛva bɛnyɛ gyima. Anwo kɛ sɛ mɔɔ se bɛankyɛ akpɔsua ne hu bɛlɛdi bɔbɔ a, ɔle bɛ munyia nee bɛ mma bɛ edwɛkɛ. Noko agɔnwolɛ ati, agɔnwolɛ kola nwu aleɛ mɔɔ ɛ hu di. Ɛhye mɔɔ gyi kɛ sɛ, yɛka bɛdi aleɛ kpalɛ. Tɛ nɔsolɛ bɛtɛ gali a bɛka bɛdi ɔ. Yɛka bɛdi aleɛ kpalɛ. Anaa ɔlua agɔnwolɛ kyengyekye mɔɔ ɔva ɔbeta wɔ agyalɛ nwo ne ati, ɔmaa bɛnwu bɛ bo wɔ bɛ ɛbɛlabɔlɛ nu. Adiema, nea boɛ. Yeka mɔ, yeka bɛ ezukoa bɛtia tafra mgbole nwo ɛfa ɛto bɛdi ɔ. Yeka mɔ da. Mapili bɛ yeka. Sɛ me gɔnwo a le bɛ. Bɛ ɛfɛlɛ mgbole nwo, ɔyɛ bɛ mɔ bra, ɛfɛlɛ mgbole nwo bɛto bɛdi. Na agɔnwolɛ ne mɔɔ wɔva wɔra wɔ agyalɛ ne anu la, nee ɔdaye ko ne ala yɛɛ nzɔne, ɔlɛtɔne wɔ, ɔlɛsɛkye wɔ. Nea boɛ, nwane yɛɛ a le ɛ gɔnwo wɔ wɔ agyalɛ nu ɔ? Take time a ɛbava ngyegyelɛ, ɔhaw wɔava wɔamaa wɔ. Yɛnlea edwɛkɛ kpɔkɛ bie wɔ Ɛrɛlɛbulɛ ɔ ti 4, mgbakyɛ nu 14 ne. Yɛdie edwɛkɛ bie wɔ ɛkɛ, kɛkɛ ne yɛahola yɛaboa yɛ wɔ mɔɔ yɛlɛka la anwo. Ɛkɛ ne se, mmafa amumuyɛ mmaa adenle nu. Ya. Na ati nea ahenle mɔɔ wɔva ye agɔnwolɛ la. Mmafa amumuyɛ adenle nu. Ahenle ne mɔɔ le gɔnwo la, adwenle kpalɛ wɔ ɔ ti anu. Ahenle ne mɔɔ ɔse gɔnwo wɔ agyalɛ nu mɔɔ debie a fenkye fenkye fenkye, adwenle kpalɛ wɔ ɔ ti anu. Ɔse mmafa amumuyɛ agɔnwolɛ, kɔ zolɛ, mmafa bɛ ndenle nu, kɔ zolɛ. Yɛɛ mmafa ɛtane mmaa adenle nu. Agɔnwolɛ ne mɔɔ ɛ nee ye di la la, ye ɛbɛlabɔlɛ, ye ɛdendɛlɛ, ye debie biala kɛzi ɔde ye, ɔle awie mɔɔ ɔsulo Nyamenle anaa? Sɛ ɔnzulo Nyamenle, ɔse mmafa ɛtane mmaa ndenle nu, kɔ zolɛ. Kpo zɔhane adenle ne bɔkɔɔ. Oh. Mmafa zolɛ ɛlɛ. Agɔnwolɛ ɛtane ne, ye ndenle, ɔse akpo ye bɔkɔɔ. Mmafa zolɛ ɛlɛ. Ɛgɔnwolɛ ɛta nza ne. Yɛndenle ɔse, ɛkpo ye bɔkɔɔ meava zolɛ ɛlɛ. Kakyi ɛ nzi si adenle zɔhane na pɛ nuhua kɔ. Yeah. Me diema alɔvolɛma, yɛkulo kɛ ɛnwu ye kɛ, sɛ ɛfa ɛgɔnwolɛ ɛta ne wɔ wɔ agyalɛ nu a, ɛgɔnwolɛ wɔ wɔ agyalɛ nu a, ɛbava ngyegyelɛ, ɔhaw ama. Na ɛtɔ se, ɛnwu ye zɔhane, yɛ ye mɔɔne mɔɔne kɔ ɛleka bie. Maa ɛ nye ɛla kɛ, wɔ mekɛ mɔɔ wɔva ɛgɔnwolɛ, na wɔnwu ye kɛ ɛgɔnwolɛ ɛka ɔ nwo ɔboa wɔ. Maa ɛ nye ɛla kɛ, na pɛ nuhua kɔ. Ɔluakɛ menli mɔɔ fa zɔhane adenle zo la ɛnla kyesɛ bɛdi ɛta ne. Yeah. Na ati sɛ ɛkɔfa ɛgɔnwolɛ ɛta ne ɛgɔnwolɛ a, ɛfa ɛbabeta wɔ agyalɛ a, ɔse menli zɔhane, dawubu ɛta ne. Bɛkɛdile ɛta ne a, o, bɛda ɔnla. Gyesɛ bɛli ɛta ne ansa na bɛayɛ free. Zima 96.5. Saa bɛtɛbanle awie ɛtɛtuli kɔtia a, bɛngola da. Yeah. Ɔnwo kɛ ɛlɛ gɔnwo bie mɔɔ edwɛkɛ ɛta ne bie a ɔsupport wɔ. Ɔmmoa wɔ. Ɛ gɔnwo mɔɔ edwɛkɛ ɛta ne biala. Ɛka mɔɔ ɛyɛle zɔhane, ɛka mɔɔ ɛnɛ sukua mba mɔɔ sukua. Zɔhane yɛ ɔza, ɛka mɔɔ, menli ka mɔɔ, ɔdi kɛ twi bɛ nu. Ɛka mɔɔ, ɔmɔ edwɛkɛ mɔɔ ɔwula wɔ edwɛkɛ ɛfɛ. Fa ye bɛkɔ ɛke, fa ye bɛkɔ ɛke. Menli zɔhane, ɛgɔnwolɛ mɔɔ dawubu ɔkulo kɛ awie kɔ ngyegyelɛ nu. Zɔhane sonla ne sɛ gɔnwo a lɛ ye a, nea ɛ nwo boɛ. Ɔluakɛ wɔ mekɛ mɔɔ ɔlɛpush push mɔɔ wɔahwe awie mɔ nu la, ɛlɛ rada ne o. Kakye nwu kɛ ɛhyema biala ɛnle ɛda nko ɛra. Ɛhyema biala ɛnle ɛda nko ɛhu. Ɛhyema biala ɛnle dɔmɔ abu mɔɔ sɛ nwɛne wɔ la. Ɛda nko wɔadɔ bie awie ɛha nu zɔhane. Anee ɔlua ɛgɔnwolɛ ɛta ne mɔɔ ɔkɔdi ɛta ne a, ɔtɛnla aze ɔndenla, na ɔpush push wɔ, na ɛva ɛ nwo ɛwula ɛleka mɔɔ ɛnle kɛ ɛfa ɛ nwo ɛwula, na ɛyɛ mɔɔ ɛnle kɛ ɛyɛ la, wɔva haw wɔva wɔmaa ɛ nwo. Nwane a le ɛ gɔnwo wɔ wɔ agyalɛ ne anu? Ɔle awie mɔɔ ɔboa wɔ, anaa kɛ ɔle awie mɔɔ ɔmmoa wɔ? Sɛ ɔmmoa wɔ a, yi ye fi wɔ agyalɛ ne anu. Ɔluakɛ agyalɛ ne, ɔwɔ kɛ ɔfa ɔmaa ɛdɔ nee ɛhu anwongyie. Ɔngyia kɛkɛ bɔbɔ kɛ ɛbava awie fofolɛ ɛyɛ nzɔne wɔawolo nu a. Fa ɛgɔnwolɛ mɔɔ ɔbahola yeaboa wɔ wɔ asetɛnla. Na mmom ɛgɔnwolɛ mɔɔ ɔboa wɔ la, yi fi wɔ ndenle nu. Yɛnea edwɛkɛ kpɔkɛ bie mɔɔ ɔda kɛ ɔboa yɛ wɔ Ɛrɛlɛ Bule ɛkɛ ne ala, ɔ ti 18, mgbakyɛ nu 8 nee 9 ne. Me diema alɔvolɛma, sɛ wɔannea ɛ nwo boɛ wɔ menli bie mɔ anwo wɔ wɔ asetɛnla nu a, ɛ nye kɛra ɛ nwo zo la, ɛnee agyalɛ ne mɔɔ ɛde nwolɛ la, ɛgɔnwolɛ ati bɛbɔ wɔ ewole. Ɛgɔnwolɛ ati bɛbɔ wɔ ewole. Na ati nea boɛ wɔ ɛgɔnwolɛ mɔɔ ɛ nee ye lɛtu. Okay, yɛdie. Sonla mɔɔ tu ezukoa la anloa edwɛkɛ yɛ fɛ kɛ aleɛ fɛlɛko. Nyia ɛgɔnwolɛ mɔɔ ɛlɛkɔ ngyegyelɛ nu, ɛlɛtu agyakɛ bie mɔɔ ɔnse ɔnfɛta, ɔbahola yeadu wɔ ezukoa kɛ, mɔɔ ɛlɛyɛ la, ɛbava ngyegyelɛ wɔamaa ɛ nwo. Awie mɔɔ tu ezukoa o. Ɔse ɔ nloa edwɛkɛ ɔyɛ fɛ kɛ aleɛ fɛlɛko. Metendɛ kɛ ɛ gɔnwo ye ɔndu ezukoa. Ɛ gɔnwo ye edwɛkɛ le kpankpankpankpan. Ɛ gɔnwo ye ɔmmoa wɔ. Ɛ gɔnwo bie kɛ ɛlɛdi ɛtane a ɔsupport wɔ. Ɔmaa ɛdi kɛnlɛma kpalɛ. Ɔmmoa wɔ. Na mmom ɛnyia gɔnwo mɔɔ, ablema bra, o Kwasi bra, mɔɔ bɛnyɛ ye zɔ. Ɛka mɔɔ edwɛkɛ nyɛ fɛ, kɔkpa kyɛlɛ. Kɔyɛ zɔ, ɛka. Yeah, ɛgɔnwolɛ kpalɛ ne ɛ. Na mmom sɛ kɔnyia gɔnwo mɔɔ push push wɔ deɛ a, ɔva haw ɔmaa ɛ nwo. Kɔ zolɛ. Ɔdwu bɛ kunlu ɛleka biala. Yeah. Ɔ nloa edwɛkɛ yɛ fɛ kɛ aleɛ mɔɔ dwu bɛ kunlu ɛleka biala, ɛgɔnwolɛ kpalɛ ne ɛ, mɔɔ tu ezukoa la. 9. Sonla mɔɔ le mgbaha wɔ gyima yɛlɛ nu la adiema nrenyia le sonla mɔɔ sɛkye ninyɛne la. Yeah. Ɛ gɔnwo muala ɔle mgbaha. Ɔsɔ ɛka nu agyakyi, ɔsɔ ɛka nu agyakyi, ɔsɔ, sɛ ɔtɔne badɛ, sɛ ɔtɔne bankye, sɛ ɔtɔne ɛka, sɛ ɔtɔne nzule, sɛ ɔtɔne paano, sɛ, kɛ debie a gidigidigidi. Kɛ ye debie a le kpaza, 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 kpaza. Ɔnwu mɔɔ ɔyɛ ɔ. Sonla zɛhae yɛɛ le gɔnwo ɔ. Na sɛ sonla mɔɔ le mgbaha zɛhae a le ɛ gɔnwo a, adiema, kɛkɛ na wɔahola atete ɛ mma bɔbɔ ɛ. Yekɛ a le gɔnwo o. Ɔsɔ ɛka nu agua ɛke, ɔsɔ ɛka nu agua ɛke, ɔsɔ ɛka nu agua ɛke. Edwɛkɛ basabasabasabasa zɛhae. Adiema, ɔba ye zɛhane a, ɔva ngyegyelɛ, ɔhaw ɔva ɔmaa ɛ nwo. Nea boɛ na wɔanva agɔnwolɛ ɛtane mɔɔ bava ngyegyelɛ yeava yeamaa wɔ agyalɛ. Yɛwɔ zolɛ ne ɛ, Ɛyɛlɛbulɛ ti 12 mgbakyɛ ne 17 nee 19 ne. Saa sonla fa mɛlɛbɛla di awie aleɛ a, ɔbayɛ ye fɛ bɔbɔ ɛdeɛ, na nzinlii ɔbayɛ ɔ nloa nu awozaka tɛkɛɛ. Yeah. Ɛse, sonla bie ɔka huhudi ti yɛɛ ɛva wɔ agɔnwolɛ o. Huhudi, huhudi. Ɛkɔ ɛleka, ɛnle kɔlɛ kɛ zo ka ɛ nwo edwɛkɛ. Ɛwɔ ɛkɛ a, ekyi mɔɔ wɔ nwo mɔɔ ɛdawɔ kɔkɔ bɔ kɛ ɔnyia, ɛbɛnka yeva. Sonla bie ka gɔnwo mɔɔ ɛva tahwɛ, alufudie pɛ mɔɔ ɔdi, ɛ nwo mɔɔ ɔdidi la ati ɛva wɔ agɔnwolɛ a. Ɛtɛbɔ kɛ zɔhane sonla ne, all the time biala ne, ɔba wɔ sua nu ɔfa debie ɔka na ɔkɔ. Zɔhane sonla ne ye subane bieko mɔɔ ɔwɔ ɔ nwo. Yemaa kɛ, kɛmɔ ɔdidi wɔ mɔɔ ɛ nwo ne ati, ɔ try kɛ ɔfa ɛ nwo amaa. Bɔbɔ yɛ nzɔne, yɛvi ɛ nwo. Agɔnwolɛ zɔhane nea boɛ, ɔle huhudi. Na yemɔ ɔka kɛ hɛ, ɔbasese ye ali na ɔbayɛ ɔ nloa nu awozaka. Ɔbava ngyegyelɛ nzɔne yeava ɔ nwo. Ati saa ɛle agɔnwolɛ bie mɔɔ le huhudi wɔ awie mɔ agyalɛ nu, awie mɔ ɛbɛlabɔlɛ nu a, Bible se mɔɔ ɛlɛfulu ɛgua ɛ nloa la, ɔbahakyi awozaka. Ɔbazo bɛnka bie kola awolo nu dedee ɔwolo, ɔdi nrenyia ne adwenle, ɛye bɔbɔ ɔyɛ, ɔmmɔ ɛbɛla, ɛye bɔbɔ ɔnyɛ zɛhae, ɛbɛnka ɔdi nrenyia ne adwenle, na nrenyia ne kɔmaa sonla zɛhae avia ye agyalɛ ne ati. Ɛbɛnka ɔye bɔbɔ, ɛbulo mɔɔ ɔdi kɛ ɔfa ɔmaa ɔye la, ɔmbu ye, na mmom ɔti agɔnwolɛ ne ɔtɛla ɔye. Sonla zɛhae, Bible se, nea ɛ nwo boɛ, ɛdawɔ zɔhane sonla, nea ɛ nwo boɛ. Mɔɔ ɛlɛfa vula fufu ɛdi zɛhae la, ɔse ɔbahakyi awozaka wɔ ɛ nloa nu. Nea boɛ, wɔambu zɛhae ɛbɛla ne, kɔ zolɛ. Fuledulɛ zo yɛɛ bɛdua bɛfa adwenle a. Dua nrɛlɛbɛ fuledulɛ zo na wɔaha akonle. Yeah. Hɛ, mediema alɔvolɛma, tie awie mɔɔ ɔze nrɛlɛbɛ. Na mmom, mmatie awie mɔɔ ɔle huhudi zɛhae. Ɔluakɛ saa ɛtie awie mɔɔ ɔze nrɛlɛbɛ na ɔlɛtu wɔ fo la a, ɛlɛtu agyakɛ biala mɔɔ ava ngyegyelɛ ɔhaw yeara a, ɛze mɔɔ ɛlɛkɔ, ɛze mɔɔ ɛlɛkɔ nwolɛ. Saa ɛyɛ ye zɔhane a, ɔbahola yeaboa wɔ. Ɛ gɔnwo yɛɛ le nwane wɔ wɔ agyalɛ nu? Wɔ agyalɛ ne, ɛ gɔnwo boni yɛɛ ade nu ɔ? Ahenle mɔɔ wɔva ye agɔnwolɛ kyenkyen kyenkyen kyenkyen. Na ye agɔnwolɛ mɔɔ wɔva wɔabeta wɔ agyalɛ ne la, ɔle awie mɔɔ ɔboa wɔ anaa? Folɛ mɔɔ ɔfa ɔtu wɔ la, ɔboa wɔ? Anaa kɛ mɔɔ ɛlɛka ɛhile wɔ la, bava ngyegyelɛ ɔhaw yeava yeamaa wɔ ɛkenle bie ɔ? Ɔle debie mɔɔ di kɛ nzɔne ɛnea ye boɛ. Okay. Sonla mɔɔ tendɛ somaa somaa la, ɛngola ɛnvea edwɛkɛ zo. Sɛ ɔnwu ye, agɔnwolɛ mɔɔ wɔva ye la, sɛ ɔnwu ye subane ko mɔɔ wɔ ɔ nwo. Ɔtendɛ somaa somaa, edwɛkɛ bie ɔka, ɔle dendɛ somaa ankasa, ɔtendɛ ankasa. Ɛ gɔnwo kula dendɛlɛ, ɛ gɔnwo kula dendɛlɛ. Ɛ hu du ɔ folɛ wɔ ɔ nwo dedee kɛ, asomasi ɔkula dendɛlɛ somaa, ɛtɛmaa ne tu. Ɛye du ɔ folɛ wɔ ɔ nwo dedee kɛ ɛ gɔnwo ye kɛ ɔkula dendɛlɛ somaa ne tu. Still, yemɔ ala ne tu ɔ. Ɛndie ɛye ane, ɔse ɛ gɔnwo kula dendɛlɛ. Ɛndie ɛ hu ane. Ralɛ mɔɔ ɔva ɛgua, sisalɛ mɔɔ ɔva, ɔkula dendɛlɛ ankasa ankasa ankasa. Bible se zɔhane sonla ne, yɛnea ɔ nwo boɛ ɔ nwo. Ɛ gɔnwo a le zɔhane sonla ne o. Na ɔkula dendɛlɛ a, nwu ye kɛ edwɛkɛ biala mɔɔ ɔbanwu wɔ bɛ sua nu kɛ ɔyɛ nzɔne, ɔbava yeawɔ. Ɛnti Bible se, sonla mɔɔ kula dendɛlɛ somaa somaa, maa meyɛ nzɔne, maa ne tu. Kɔ zolɛ. Yemɔti, ɛnee sonla mɔɔ tendɛ somaa somaa la mmatu. Yemɔti, sonla mɔɔ ɔtendɛ somaa somaa la, Bible ne se maa yɛ nzɔne, maa ne tu. Sonla mɔɔ tendɛ somaa somaa o, Bible se maa ne tu. Ɛ gɔnwo mɔɔ ɛse ɛ gɔnwo kpalɛ kpalɛ, mɔɔ ɛva wɔabeta wɔ agyalɛ kyenkyen kyenkyen kyenkyen, mɔɔ wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ biala ɛka ɛkile ye. Wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ biala yemɔ ala ɛsuzu ɛkile ye ɔ. Bible se zɔhane sonla ɛka kɛ ɔkula dendɛlɛ. Na sonla mɔɔ kula dendɛlɛ somaa somaa kɔmaa ne tu, ɔluakɛ edwɛkɛ mɔɔ le fialɛ nu, mɔɔ dali, mɔɔ le zɛhae, ɔ muala kɔsɔɔti, ɔkɔ ɔnwu ye na ɔkɔkanle ye wɔ alie nwo a, ɔkɛyɛ nzɔne, ɔkɛyɛ free. Ɛti Bible se awie mɔɔ ɔtendɛ somaa somaa, maa ne tu. Zɔhane sonla ne, wɔanea ɔbava mgbakye mgbakye yeayɛ nzɔne, yeawɔ wɔ agyalɛ nu. Zɔhane sonla ne, mɔɔ le sɛlu gɔnwo la, edwɛkɛ biala mɔɔ ɔha mɔɔ le fialeɛ anu edwɛkɛ la, nwu ye kɛ ɔnle fialeɛ anu edwɛkɛ because ɔkulo ɛdendɛlɛ. Ɛti kɛmɔ ɔkulo ɛdendɛlɛ ne ati, ɔ nwo ɛhyɛ, ɔbala zɛhae edwɛkɛ ne ali wɔ ɛleka bie, na yeava ngyegyelɛ, ɔhaw, yeava yeara. Na ati nea boɛ wɔ zɔhane sonla ne anwo. Sonla mɔɔ kulo ɛdendɛlɛ somaa somaa. Bible se maa ne tu. Na ati anuhode na ɔkulo ɛdendɛlɛ somaa somaa a, kɛkɛ kɛ mɛla me bie. Ɛnee ye de na ɔkulo ɛdendɛlɛ somaa somaa a, ɔyɛ kɛkɛ kɛ ɔdaye noko ɔyɛ me bie. Because ɔle debie mɔɔ ɔmmoa. Ɛkulo ɛdendɛlɛ somaa somaa a, ɔmaa ɛtendɛ ɛleka biala, na ɔmaa edwɛkɛ bɔbɔ mɔɔ ɔnni kɛ ɛkɔka wɔ ɛleka biala, ɔmaa ɛkɛka. Mɔɔ fa edwɛkɛ ɔyɛ nzɔne ɔfa ɔba. Saa ɛle ɛnee agɔnwo bie mɔɔ le zɛhae ɛlɛtu deɛ a, Bible ne se, maa ne tu, nea ɛ nwo boɛ wɔ ɔ nwo. Agɔnwo bie wɔ ɛkɛ a ɔnze secret. Ɔnze kɛ edwɛkɛ kɛ zɛhae zɛhae zɛhae, aha, ɔkɔ kɛkanle a, ɔ nloa ne kɛka ye. Bie mɔ anloa, ɔle kɛ bɛva nguma kɛ bɛ edwɛkɛ ne tɔ nwolɛ ne yeanga, edwɛkɛ mɔɔ tɔ nwolɛ ɛtɛlɛ, yedwu ne nrɛne, ɔdi kɛ ɔkɔka. Ɔle FM, yeambɔ edwɛkɛ anu la a, ɔ nwo ɛndɔ ye. Agɔnwo ɛka ɔwɔ wɔ agyalɛ nu a, nwu ye kɛ wɔ agyalɛ ne anu chop money, wɔ agyalɛ ne anu development biala, debie ngɔso biala mɔɔ wɔ agyalɛ ne anu la, ɔbala yeali wɔ ɛlea nwo, wɔ mekɛ mɔɔ ɛdawɔ mumua ne ɛyɛ nzɔne, ɛnze. Ɔbabɔ mɔdenle kɔ fetefete wɔ ɛ hu, yeka ɔhu maa ye zɛhae o, yeka ɔhu maa ye zɛhae o. Agɔnwo zɛhae ne, nea ɛ nwo boɛ wɔ ɔ nwo, na ɔbava ngyegyelɛ, ɔhaw yeava yeamaa wɔ. Bie mɔ noko yɛ mistake na bɛkɔfa agɔnwo a, bɛbɔ ɔ bo kɛ bɛ sua nu edwɛkɛ mɔɔ le A to Z. Nzema 96.5 FM. Bɛ sua nu edwɛkɛ mɔɔ ɔle A to Z. Bɛbɔ mɔdenle kɛ bɛka ɔ muala kɔsɔɔti bɛkile agɔnwo ne. Adiema raalɛ, adiema nrenyia. Agɔnwo mɔɔ wɔ ɛ ti la, ɔle gɔnwo mɔ, na mmom wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ A to Z mɔ, mesɛlɛ wɔ, mmafa boka ɛbɛlabɔlɛ ne anwo. Mmamaa ɛ rɛle ɛfi ɛ nwo kɛ agyalɛ, saa ɛnyia bɛ mu nwiɔ bɛgya bɛwie a, ɔle bɛ ngoane. Agyalɛ mɔɔ bɛde nwo bɛ mu nwiɔ ɔle bɛ ngoane. Saa bɛanyɛ ye boɛ a, ɔbava ngyegyelɛ, ɔhaw yeava yeamaa bɛ ngoane. Bɛ ngoane dodo mɔɔ ɔdi kɛ bɛdi wɔ azɛlɛ ɛkɛ azo la, yemɔ a le bɛ agyalɛ mɔɔ bɛ mu nwiɔ bɛde nwo la. Ɛzane ɛsa so ti, saa agyalɛ mɔ nwiɔ de na bɛ adwenle ne angɔ ɛleka ko, na ɔkɔ ba kɛ agɔnwo kyengyekye kyengyekye ne mɔɔ wɔ agyalɛ ne anu la, yɛmaa ɔ-operate bɛ agyalɛ ne a, ɔkɛ kɛ bɛ ngoane mɔɔ ɔbiti bɛ sa la, ɔle ekyi bie. Ɔluakɛ saa ɛmaa wɔ agyalɛ ne kɔdi agɔnwo sa nu a, ɛbava haw wɔava wɔamaa ɛ nwo. Ɛzane ɛsa so ti mekɔ kɛ meka la kɛ, saa ɛfa agɔnwo a, mmatɛnla aze ɛsese wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ mɔɔ ɔvi A dedee kɔdwu Z la, ɛnzɔne FM ɛkile ye. Nea boɛ, ɔluakɛ, one, wɔ agyalɛ ne yemɔ a le wɔ ɛkenle bie. Wɔ agyalɛ ne anu yɛɛ wɔ boɛyɛlɛ amuala kɔsɔɔti ɔvi ɔbara ɔ. Wɔ agyalɛ ne anu yɛɛ bie a sɛbe ngakula bavi nuhua ara na bɛanwu bɛ atetelɛ, bɛ debie bie ɛyɛlɛ mɔɔ ati ɔvi nuhua. Na saa ɔkɔba ye kɛ wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ biala, o, yɛɛ ɛbayɛ zɛhae, yɛɛ ɛbayɛ zɛhae, menwu bɔbɔ sɛ ɔbayɛ zɛhae, menwu bɔbɔ sɛ ɔdi pie ɔbayɛ me zɛhae, menwu sɛ ɔbayɛ me zɛhae. Bie ɔka kɛkɛ edwɛkɛ biala mɔɔ yɛ agyalɛ nu la, agɔnwo nze. Saa ɛyɛ zɛhae a, mɔɔ mekɔ kɛ meka mekile kɛ, wɔ agyalɛ ne ɔnlɛ future. Wɔ agyalɛ ne ɔnlɛ ɛkenle bie. Wɔ agyalɛ ne ɔbahola yeagu mekɛ biala mɔɔ ɛdawɔ bɔbɔ ɛ nye bɔbɔ ɛnyɛ nzɔne, ɛ nye ɛnla. Ɔluakɛ debie ko mɔɔ mekɔ kɛ ɛda ɛ nwo zo na ɛnwu ye a le kɛ, agɔnwo biala mɔɔ ɛ nee ye lua la, agɔnwo dodo ne ala yɛɛ saa ɛ nee bɛ lua na ɛlɛnyia ngɔsoɛ a, ɛbanwu ye kɛ bɛbɔ wɔ bo kɛ bɛlɛkpɔ wɔ. Ɔyɛ a, Twi ne hanle sɛ, wose wo nyɛnko a ɔtan wo. Kɛ ɛtɛla gɔnwo ekyi pɛpɛɛpɛ, yebɔ wɔ bo kɛ ɔlɛkpɔ wɔ. Ɛzane ɛsa so ti yɛlɛka kɛ, Nea na wɔamva wɔ agyalɛ nu edwɛkɛ amuala kɔsɔɔti wɔanyɛ nzɔne, wɔamva wɔammaa ɛ gɔnwo. Ɔluakɛ wɔ mekɛ mɔɔ ɛ gɔnwo ne ɛnwunle ye agyalɛ wɔ, mɔɔ ɛnee ɛbɛlabɔlɛ ne kɔwie bɛkpalɛ ye mɔɔ bɛlualua ye dɛgɛlɛ ne azo ngyikyi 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 la. Ɛnee ninyɛne ɛhyɛ ɛnyianyia nu. Na ɔnwu kɛ akee mɔɔ kɛ ɛhunle ye zɛhae maa ɔ, ɛhunle ye zɛhae maa ɔ la. Ɛnee ɛ gɔnwo ne, yezele kɛ difference wɔ nu a, ɔsele mmom, ɔsele ɔkile wɔ, na yezele kɛ difference wɔ nu, ɔluakɛ yenwu kɛ kɛkala ɛlɛkpogya, ɛlɛkɔ zolɛ. Ɛnwonla ne ngakyile ɛlɛba nu a. Na ati zɛhae ne sonla ne, saa start ɛha wɔ edwɛkɛ nu, ɛtu zɛtɛ ɛnrɛli wɔ agyalɛ ne anu a, zɛhae sonla ɛka babɔ ɔ bo kɛ ɔsɛkye wɔ agyalɛ ne. Na ɔbazɛkye wɔ mekɛ mɔɔ ɛ nye ɛnla. Sonla bie kɛ dahuu ɔkulo kɛ ɛyɛ lala su lala. Oh, ɛnee me gɔnwo, oh, mani ɔ, yoo, ɛnee ɔva, ɔsɔ Nzema ɔ, ɔyɛ ye fɛ. Saa ɔnwu ye kɛ ɛ gɔnwo bie subane nu ɔ, ɛ gɔnwo a ɔsɔ Nzema ɔ la, ɔyɛ ye fɛ. Saa ɛnɛ bie ɔsɔ Nzema ɔ, yɛɛ ɔmaa ɛyɛ gyima ɛmaa ye, ɛyɛ agyile gyima ɛmaa ye, ɛyɛ kɛ ɛkɔ. Kɛ ɔnwu kɛ ɛ ra bie ɛnyia gyinlabelɛ bie, ɔlɛba yeaye wɔ yeavi ehia ne anu pɛpɛɛpɛ. Ɛ-start kɛ ninyɛne bie mɔɔ ɔfa ɔkyekyɛ wɔ bɔbɔ la, ɔlɛte zolɛ. Because yenwu kɛ ɛdawɔ noko ɛlɛba wɔayɛ boɛ. Yenwu kɛ raalɛ bie, Nyamenle yɛ ye adom, yenyia sonla kpole bie, ɔlɛba yeagya ye. Mekɛ sikalɛ bie, bɛdabɛ noko bɛbɛlabɔlɛ ne, ɔbayɛ nzo, ɔbahakyi. Ɛbɔ kɛ ɛ-start kɛ fa sɔ ne ɔde la, ɔnle zɔhane bieko. Eza ne sɛ yɛka kɛ, nea boɛ, na wɔankpogya agɔnwolɛ kyenkyen kyenkyen, wɔanyɛ nzɔne, wɔanvea wɔ agyalɛ nu, na ɔbava haw, yeayɛ nzɔne, yeava yearɛlɛ wɔ. Ɔbava haw, yeava yearɛlɛ wɔ. Mediema avolɛma, mɔɔ yɛkɔ kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛ nye da yɛ nwo zo, na yɛnwu ye a le kɛ, agyalɛ ne ɛnyia ko fia nu a, yɛse wole bɔlɛ ɔnle kɛ o. Tɛnla nwolɛ, mmabɔ wole. Saa ɛngulo kɛ wole bɔlɛ ne gyigyilɛ kɛba wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu a, ɛnee nwu ye kɛ agɔnwolɛ mɔɔ ɛ nee ye ɛlɛtu la, le agɔnwolɛ mɔɔ ɔmaa ngyegyelɛ ɔhaw bie ɛnrɛra wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu. Agɔnwolɛ bie kɛbava, ɛbayɛ ye boɛ bɔkɔɔ abo. Wɔanteta mɔɔ bɛ nye ka nwo zo, ɛhu bɔbɔ a, yelie yevi ɛ sa nu. Agɔnwolɛ bie kɛbayɛ ye boɛ, wɔanteta, ɔlɛfa ɛtane, yeayɛ nzɔne, yeadu wɔ kɛkɛ. Mediema dɔɔnwo bie se bɛyɛ nzɔne, bɛyɛ kpalɛ bieko. Ɔluakɛ bɛyɛ kpalɛ bɛnnyia ayɛlɛ. Bɛfa agɔnwolɛ a, mɔɔ bɛmɔ bɛyɛ kpalɛ bɛfa ɛtane bɛyɛ nzɔne adu wɔ kɛkɛ. Yɛdie edwɛkɛ bie mɔɔ Ɛrɛlɛbulɛ ɔ ti 15 mgbakyɛ nu 3 ɛlɛka. Nzema 96.5 FM. Ɛkɛ ne se, ɛdendɛlɛ bɛtɛɛ le ngoane baka, na amumuye ɛdendɛlɛ ku sunsum. Ya, amumuye ɛdendɛlɛ ɔku sunsum. 15:3. Ɛdɛnkɛma anye wɔ ɛleka biala, ɔnwu mɔɔ le kpalɛ nee mɔɔ le ɛtane la amuala. Fine. Na ati sɛ ɛ nee ɛ gɔnwo wɔ, ɛpepa ɔ gyakɛ anzi fa ɛvea, ɛkpɛ ye fa ɛvea, ɛyɛ ninyɛne ɛtane biala wɔ ɔ nzi a, yemɔ ɔle sonla ɔnrɛnwu ye. Na mmom ɛdɛnkɛma ɛnwu ɔ muala kɔsɔɔti. Ati sɛ ɛdɛnkɛma ɛnwu ɔ muala kɔsɔɔti a, ɛnee nwu ye kɛ ɛfa ngyegyelɛ ɔhaw ava wɔamaa ɛ nwo. Mɔɔ yɛkɔ kɛ yɛka amuala kɔsɔɔti a le kɛ, fa agɔnwolɛ kpalɛ. Mmafa agɔnwolɛ mɔɔ ɔva ngyegyelɛ ɔhaw yeava yeara wɔ agyalɛ ne. Sonla bie wɔ ɛkɛ a, yeanyɛ lucky, awie mɔɔ ɛhɔva ye agɔnwolɛ la, anrɛɛ ne ɔngya nrenyia. Yeanyɛ lucky, anrɛɛ mɔɔ ɛhɔva ye agɔnwolɛ la, anrɛɛ ne ɛhɔbɔ ɔ hu ewole. Na yebɔ ɔ hu ewole la, ye-start kɛ ɔlɛbɔ life. Wɔmɔ noko mɔɔ ɛde ɛ hu anwo. Yɛɛ sonla kɛ bɛnwu kɛ ewia zo, yebia fine, yeva powder bobɔ ɔ bati, ɔ bati. Yeva bie bobɔ wɔ nvoka anwo. Sɛ yebɔ ewole, ɔbɔ life. Mistake ko mraalɛ mɔ yɛ la ne o. Bɛde agyalɛ ne abɔ bɛ mɔ life o. Na bɛbɔ ewole a, akee ewia ne, bɛabɔ powder bati bati na bɛazoma alolua nu a. Na yeava ɛdendɛ somaa ne yeava yeade ɛ nwo. Adiema, mɔɔ wɔgya. Awie mɔɔ ɛbɔ ewole mɔɔ ɛbɔ ewia zo powder yeade wɔ sua nu. Nzɔne edwɛkɛ kpalɛ ɔlɛka ɔkile wɔ? Ɔnle edwɛkɛ kpalɛ ɔkile wɔ. Na ɛnee ɔbaha kɛ, ɛnwu kɛ mebɔ me dɔmɔ, ɛnee melua me trouser mebɔ life. Ɔle munzule. Sonla zɔhane bie wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu a, manyɛ lucky. Na sɛ hu ɛlɛtu wɔ ɛ nwo a, tie ɛ hu edwɛkɛ, ɔluakɛ nzɔne subane yɛɛ ɔwɔ nu a, mɔɔ ɛbɔ wɔ ewiade zo bɔ powder. Yɛwula ye asa ndengandenga, na kɔzɔ ɔlua ɔ nloa yeadɛnla ɔ sua nu, na ɔfa ɛdendɛlɛ ngakyile yeava yeayɛ nzɔne, yeava yeamaa wɔ. Mediema alɔvolɛma, nea boɛ, anea boɛ a, ɛbava ngyegyelɛ ɔhaw wɔava wɔamaa ɛ nwo. Sɛ ɛ nee agɔnwolɛ zɔhane tu a, Bible se ɛhaw yɛɛ ɛfa ɛmaa ɛ nwo. Kɔlɛnto nwoma ne, ɔ ti 15, mgbakyɛ 33 ne. Ɛkɛ ne se, bɛmmamaa bɛbɛlabɛla bɛ. Agɔnwolɛ ɛtane sɛkye ɛbɛla kpalɛ. Ɔse, mmamaa bɛyɛ nzɔne, bɛbɛlabɛla bɛ, agɔnwolɛ ɛtane. Ɛdeɛ ɔsɛkye ɛbɛla kpalɛ. Agɔnwolɛ ɛtane. Hey, ɛdeɛ mɔɔ ɔsɛkye ɛbɛlabɔlɛ kpalɛ. Na tɛnwu ye kɛ agɔnwolɛ ne mɔɔ ɔva ye pedele, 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 pedele. Yemɔ yebɔ ye wole, na selɛ ne ɛlɛtile agɔnwolɛ la. Wɔannea boɛ a, abotalɛ mɔɔ yɛanyia wɔ yɛ agyalɛ ne anwo la, ɔfa bie yeavie ɛ ti anu. Ɛmaa ɛda nko ɛnyia abotalɛ wɔ agyalɛ ne anwo. Ɛnee ɔbaha kɛ medame mɔɔ wɔ mɔɔ dɔ me, ɔradalɛ ɔ nwo kɔtɔle. Ɔ nwo kɔtɔle. Na ɛtie efulɛ du la a, ɛda noko ɛ nye ka nwo zɔ, wɔbɔ ewole ɛmaa ɛ mma ɛlɛba abɔ asande. Wɔannea ɛ nwo boɛ a, ɛbava ɔhaw wɔava wɔamaa ɛ nwo. Mediema alɔvolɛma, mɔɔ yɛkulo kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛnwu a le kɛ, sɛ yɛannea yɛ nwo boɛ a, na yɛmaa agyalɛ mɛla kyekye yɛ, mɔɔ heaven yɛhɔ bie a, ɛnee kɛ bɛlɛsɛlɛ yɛ azo mɔɔ yɛra la, nɔhalɛ nu, yɛva ɔhaw atete yɛ nzɔne yɛva yɛmaa yɛ nwo. Eza saa su mɔɔ kɔsɔɔti yɛlɛtu yɛ nwo folɛ, na yɛtu yɛ nwo folɛ kɛ, ngyegyelɛ nee haw biala mɔɔ kpɔvolɛ ne bava awolo agyalɛ nu, na yeamaa agyalɛ mɛla akyekye wɔ Ɛdɛnkɛma anyunlu, na awieleɛ mekɛ ne Nyamenle bahile kɛ, kɛmɔ yɛgyakyi yɛ ye mɔ, kɛmɔ yɛgyakyi yɛ hu mɔ, ɔlua subane subane zɛhae anu ati, yɛaze yɛahɔ abɔnsam sinli nu a, ɔbayɛ nyane. Mesɛlɛ wɔ, sɛ agɔnwolɛ bie wɔ wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu, na ɔnrɛboa wɔ a, ye ɛ nwo fi zɔhane agɔnwolɛ ne anwo. Agɔnwolɛ bie kɛ ɛbaboa ye, noko ɔbava ɛtane yeayɛ nzɔne, yeadua ɛtane kakɛ. Ɔnrɛhyɛ biala, ɔnrɛhyɛ biala, yɛbabuke line ne yɛado nu a, na sɛ edwɛkɛ bie noko kyi awie adwenle a, ɔdaye noko ɔbahola yeayɛ nzɔne, yeara nu a, na mɔɔ yɛkulo kɛ yɛka amuala kɔsɔɔti a le kɛ, sɛ agɔnwolɛ ɛtane bie wɔ yɛ ɛbɛlabɔlɛ nu a, nea boɛ na wɔatwe ɛ nwo fi zɔhane sonla ne anwo. Tɛ ye zɔ, na ɛ nee zɔhane sonla ne tɛnla ɛbɛlabɔlɛ mɔɔ zɔhane nu a, ɔva ɔhaw yeamaa ɛ nwo. Ɔnrɛhyɛ yɛbuke line yɛado nu a na yɛkɛlɛ kɛ line ne a le 050 70 11 555, 050 70 11 555, 059 42 90 099, 059 42. Hello. Wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Nzema 96.5 FM. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Hello, wɔ duma. Aha, twe ɛ nwo fi machine ne anwo. Hello. Hello. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Hello. Hello. Sɔfo, hello. Ɛya. Yɛda wɔ ase. Bɛfɛlɛ me Bebu, metendɛ mevi Takinta. Okay, Takinta, okay, Bebu. Yɛda wɔ ase, sɔfo. Yɛhwɛ wɔ bɔ ma yɛ la, ɔso yɛ nye bɔkɔɔ. Nyamenle yila wɔ. Na ɔmaa wɔ fofolɛ. Na yɛda bie ko eza bɛyɛ. Okay. Amfa kyɛ, dɔkɔ ne bɛbɔ, wɔnwule Nzema ne anu a, yɛnwu quotations mɔ. Ɛrɛlɛ bulɛ le Proverbs. Proverbs, Proverbs. Ɛhɛ. Ɛnyɛ ɛrɛlɛ bulɛ. Ɛhɛɛ, yemɔ a fɛlɛ Proverbs la. Ɛhɛɛ. Na quotation bɛbɔ nwiɔ bie bɛmaa me na ɔyɛ zɔhane mengola kɛlɛ. Ah, okay. 1 Corinthians, Proverbs chapter 15, verse number 3. Ah, okay, mebava me number meado egua ne ati, ɛwie a wɔfɛlɛ me na mɔɔ ɛhyia bie a mebabobɔ meamaa wɔ de. Yoo, mede, mede. Aha, okay, okay, okay. Mede, meda wɔ ase. Yoo. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Mekpakyɛ bɛfɛlɛ me Kofi, metendɛ mefi Asɛmko. Asɛmko, okay. Yɛtie Kofi. Mekpakyɛ sɔfo, wɔ edwɛkɛ mɔɔ. Melɛtie wɔ. Meda wɔ ase. Wɔ edwɛkɛ mɔɔ hɔle nɔhalɛ paa. Kɔ zo tendɛ zɔhane a ɛfa kile yɛ biala. Na yɛdayɛ kɛ mɔɔ yɛgya ye, ɛnee mɔɔ yɛkɛgya ye, yɛhakyi yɛ adwenle. Agɔnwo mɔ nɔ kpalɛ. Yeah. Bie mɔ nɔ kpalɛ, bie mɔ nɔ kpalɛ. Yeah. Ɔle nɔhalɛ. Yoo, yɛda wɔ ase. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Yeah, Paul. Wɔ din ka? Okay. 96.5. Amen. Na kakile ne nyɛ dasehenle kɛ mebiza ye paa. Yoo, dasehenle ɔbade. Ayi, ɔ edwɛkɛ mɔɔ ɔbɔ la ye. Mekɛ mɔɔ mele kakula nrenyia. Yɛɛ me gɔnwo ko, yɛɛ me diema ko. Na debie bɛfɛlɛ kɛ ewule, menze nu. Bɛmaa nwo nwo nunli bie maa Nyamenle ti anɔhalɛ, ambɔla ne. Ɛhye ati, Bible ɔnwu a kɛ ɛ nee nrɛlɛbɛvolɛ dua a, ɛbanwu nrɛlɛbɛ. Na ɛ nee koasea nso dua a, ɛ nwo bayebayeba wɔ. Bɛti yɛda bɛ ase. Agɔnwolɛ bɛ, bɛanga kɛ bɛnva agɔnwolɛ, bɛfa agɔnwolɛ mɔ, agɔnwolɛ mɔ bɛdua folɛ kpalɛ. Anaa kɛ agɔnwolɛ mɔ bɛava wɔ, bɛ ɛnee bɛadwenle Nyamenle edwɛkɛ nwo. Na ɔdaye mɔ yɛ mɔ bɛadwenle bɛayɛ ko wɔ Nyamenle edwɛkɛ nwo a. Bɛsɛlɛ Nyamenle yila wɔ deɛ. Yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase. Okay. Yeah, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ wɔ avi. Yeah, na ati mɔɔ yɛlɛka kɛ, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ wɔ avi. Hello. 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 Yeah. Meda bɛ ase kɛ bɛyɛ zɔhane ngilehilelɛ. Na bɛfɛlɛ me Yeza, mefɛlɛ mefi Anwia. Okay. Mevale gɔnwolɛ bie, me nee ye lua. Na mezɔle ye menea afaane kɛ nsa, biala wɔye me ɔmaa. Bɛhola nwu kɛ agɔnwolɛ zɛhae bɛ nee ye nnua. Yeah. Mɔti meda bɛ ase kɛ bɛyɛ zɔhane ngilehilelɛ la. Yɛda wɔ noko ase. Yoo, wɔ duma nee ɛleka. Yoo. Okay. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ wɔ avi. Ɔsɔfo, memaa wɔ adwo. Yeah. Ɛnɛ adwuma pa a wɔyɛ. Amen. Kyerɛ Asɛnda. Yeah. Yeah. Yɛda mo ase ne mo nkyerɛkyerɛ pa a mode to yɛ fo ɛnɛ anadwo fa yi. Amen. Na asɛm kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, obiara nkaa sɛ mma obi mfa yɔnko o. Yeah. Na mmom, na sɛ meka sɛ yɔnko bɔne nti na ama kɔtɔ nyɛ tire. Yes. Wo yɔnko no a wofa no no, ebia ɔno n'awareɛ no a ɔte mu no, ɔno ɔnka mu nɔkorɛ ɛnyɛ dɛn, ɛnkyerɛ wo. Yeah. Ɛsiane sɛ ɔno ɔnka mu nɔkorɛ nkyerɛ wo nti, na wo nso woakɔ akɔdi nea ɛnsɛ akyi, na wo ne wo yere anaasɛ wo kunu akɔ akɔnya ntawantawa, na ɛkyena awaregyaeɛ aba na ɔno te ne deɛ ho saa. Nti deɛ mereka ne sɛ, obiara mma n'ani nna hɔ. Yeah. Nea ɛnnɛ saa awaresɛm bebrebe a yɛreka yi, akyɛ akɔmba bi a yɛbɛbu ɛho nkontaa o. Yeah. Nti nea mereka ne sɛ, obiara ntie n'asopam na yɛmmɔ yɛn bra yie. Yoo. Meda wo ase. Yɛ nso yɛda wo ase. Na mekyia Maa Tracy. Ɔbɛte. Ɛna Church of Christ foɔ nyinaa a wɔwɔ Ellembelle District. Yoo, yɛda wo ase. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Ayi, ɔsɔfo. Yes. Yɛnyia zɔhane biako yi. Aha. Ayi, mɔɔ meka mɔɔ bɛde nyɛ kua mara bɛkɔ sukuu yi. Okay. Ɛle kakula na sɛ ɛkɔ sukuu, na ɛ gɔnwo mɔɔ nee ye lua a, ɔlɛbɔ ye a, twe ɛ nwo fi ɔ nwo. Aha. Na wɔannea a, bɛtɛda zo kɛfa bɔ ye. Yes. Sukuu bayɛ mgbane. Kɛkɛ, ngakula dɔɔnwo a bɛkɔ sukuu mɔɔ bɛlɛbɔ ye. Na ɔmɔ so bie ɛkɛ ne mɔɔ ɔva ye bɛdi sukuu awie kɛ yemɔ a ɛlɛkɔ a. Yeah. Ɛkɛfa abie mɔɔ le nrenyia mɔɔ kɔ sukuu, mɔɔ agɔnwo a, bɛda zo fa nrenyia. Yeah. Yoo, yɛda wɔ ase. Yeah. Ha. Yeah. Na ati yɛlɛ ninyɛne bie mɔɔ ɔdi kɛ ɛnea ye boɛ. Ɔluakɛ sɛ ɛgɔnwolɛ ne kɔyɛ ɛgɔnwolɛ mɔɔ ɔ nwo boa wɔ ɛbɛlabɔlɛ ye anu a, ɛbava haw atetee ɔava wɔ agyalɛ ne anu. Mediema bie wɔ ɛkɛ a, ɛbaboa bɛ wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu, ɛse o, me gɔnwo, me gɔnwo, me gɔnwo. Ɛka awiase la, ɛnle debie kpalɛ mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ la yehɔli ye ɛkɛ. Na saa ɛbɔ adwenle mɔɔ ɔnle kpalɛ na ɛfa ngyegyelɛ ɔhaw wɔavo wɔazɛkye awie mɔɔ yebɔ ɛ la. Yeah, studio line ne a, yɛse yɛkakye bɛ la, 050 7011555, 050 7011555, 059 4290099. Line ne, ɛdawɔ noko lɛ wɔ adwenle ɛhye ɛkola ɛfa ɛba. Yɛnea mɔɔ ɔbahola yeaboa wɔ. Na saa ɛde wɔ agyalɛ ne anu, na awie ɛlɛfa ngyegyelɛ ahaw bie amaa menli ɛnla ɛkɛ. Maa yɛ nwo mɔɔ nzuzulɛ biala ne. Hello? Hello? Wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ ɛvi. Mekpa kyɛlɛ, bɛfɛlɛ me Amuhyia, melɛtendɛ bɛ Bakanta. Bakanta, okay. 96.5 FM. Na mekpa kyɛlɛ, edwɛkɛ mɔɔ ɔha la, yɛ me fɛ kpalɛ. Na bɛkpondɛ bɛabiza kɛ, ralɛ mɔɔ ɔkola fa nrenyia gɔnwolɛ ɛkɛ deɛ noko, yedɔɔnwo ye boɛ. Agyalɛ ralɛ mɔɔ ɛhɔva awie agɔnwolɛ. Nrenyia agɔnwolɛ. Me diema, agyalɛ ralɛ mɔ. Menle wɔantile agɔnwolɛ nrenyia kyengyekye kyengyekye. Ɔnle kpalɛ. Ɔnle kpalɛ. Bie ɔba na ɛhu bɔbɔ a nzi nu a, noko ɛse o, me gɔnwo, me gɔnwo. Me diema, ɔle kenle ko ɔle maanle. Ava kasakasa wɔamaa ɛ nwo. Twe ɛ nwo fi nwolɛ. Ɔnrɛboa. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ wɔ avi. Hello. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛfɛlɛ wɔ avi. Hello, mekpa kyɛlɛ, ɛnu ɛ? Ɛya. Mekpa kyɛlɛ, metendɛ mevi Asante, Egya Yeboah. Okay. Edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka mɔ, yemɔ ala ɛlɛka la o. 'Cause agyalɛ mɔ, saa bɛ mu nwiɔ bɛ adwenle anyɛ ko a, dahuu biala ɔfa kasakasa ɔba. Yeah. Zima 96.5. Ɛtendɛ ehyia la, na ɛtendɛ bɔ mɔ. Ɛnɛ ngakula mɔ dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛdwudwu la, ahonyia la ati. Bie a nrenyia mɔɔ ɔbava ye muala, ɔkɔ yeava condition mɔɔ nrenyia ne wɔ nu. Ɛkɛ ɔbayɛ ekyi mɔɔ nrenyia ne baboa mɔɔ ɔbadwu mpɛmpɛnsoɔ bie mɔɔ ɛkɛ nrenyia ne ye gyima ɛsɛ mɔɔ ahɔ aze mɔɔ ralɛ ne ɔbanyia ekyi a, ɛnee nrenyia ne mɔɔ sɛbe ɔnva ɔnyɛ hwee. Zɛhae noko ɔde a, mraalɛ dɔɔnwo, mrenyia dɔɔnwo ne ala noko ɔka bɛkɔ bɛava ralɛ ne a bɛfa anwohyelɛ duma nu o, kɛkala me nwo hye me, bie a melɛkɔ sukulu, me nwo hye me la ati, maa me nee ye ɛdɛnla. Kɛ ɔle ye tɛnla ekyi maa nrenyia ne, yɛba kɛ ye degree anaa ye ɛbɛlabɔlɛ ne move, yeadɛnla ralɛ ne pɛ, ɔbawie aso kyɛ ralɛ ne, ɛnee ye. Na mɔɔ melɛbiza wɔ a, mɔɔ kye me adwenle a le kɛ, sɛ ralɛ ne nrenyia de, na sɛ ralɛ ne bɔ wɔli, bɛka biala, na sɛ ralɛ ne amfa nu ɔkɔ a, nrenyia ne ɔnlɛ adenle ɔnva ralɛ o? Oh. Na ɔtɔ zo nwiɔ. Mekpa kyɛlɛ meba, ɔtɔ zo nwiɔ. Sɛ nrenyia noko nee ralɛ de, na nrenyia ne bɔ, ɔdwu ɔbɔ ralɛ ne wɔli. Bɛfa mgbanyima nsa dededede, ɔdaye ko ralɛ ne nso ɔnrɛkpɔne. Ɔdaye, nrenyia nso ɔnrɛkpɔne, ɔdaye ko bɔ ralɛ ne wɔli a. Ɛti ralɛ noko, ɔdaye ko ɔnlɛ adenle ɔnva nrenyia o? Bɛ mu nwiɔ bɛ. Ɔkye me adwenle kpalɛ. Mama ɔkye wɔ adwenle. Yɛ mekɛ kpalɛ ne mebahyɛ ne meahile kpalɛ. Na mmom, kɛkala mɔɔ bɛ mu nwiɔ bɛdɛnla ɛkɛ. Bɛ mu nwiɔ bɛdɛnla ɛkɛ. Bible se adwamanbɔlɛ atete agyalɛ nu ɔ. Na tɛ adwaman kɛba bɛ mu nwiɔ bɛ avinli na bɛndele bɛ bo ne bɛ anwomblase bɛannyia deɛ a, bɛdɛnla ɛkɛ. Bɛhendɛ bɛ nwo. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Hello, metendɛ Tɛkyi. Ɛhɛn. Mekpa kyɛlɛ, nɔsolɛ wɔ edwɛkɛ mɔɔ ɛha, ɛyɛ me fɛ paa. Amen. Mɔɔ, me nee wɔ yɛ adwenle a le kɛ ɛle kakula ralɛ. Na sɛ ɛnee gɔnwo kakula ralɛ tu, na ɛmaa ɔbiti nrenyia a, adenle mɔɔ ɔfɛta kɛ ɔmaa daso yɛ bie la, ɔbamaa daso ɔayɛ. Yeah. Ɛti, meda so me edwɛkɛ. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase. Yeah, na ti agyalɛ mɛla ne, ɔle debie mɔɔ nuhua dɔ. Na ti a mɛla nwiɔ pɛ yɛɛ bɛva. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔ avi. Hello, ɛsɔfo, Egya Yeboah, Easy David biako yi. Ɛhɛn. Because ɛti sɛ nrenyia nee ralɛ ne. Ɛhɛn. Kɛ ndeteyɛ ne ba. Yemɔ, meze kɛ bɛsuale separation. Ɛhɛn. Ɛnee kɛ ɔgyegye mkpankpa program ka mɔɔ ɛlɛyɛ la. Ɛyɛ me nyalagye me mvɛlɛ ɔ, na bɛ me question dɔɔnwo mɔɔ ɛkɛ kɛ mebiza, na bɛ yɛ ko nwa dɔɔnwo kɔ, anaa da ko biza melɛtu a. Wɔmɔ, ɛkola ɛnyia me off air, na ɛnee meka mɔɔ ɛkɔ kɛ ɛka la. Okay. Yeah, debie ko mɔɔ ɔhyia, ɔfa me yɛ muala kɔsɔɔti. Ɛkɛ nea na wɔanva agɔnwolɛ, Na ɛ gɔnwo mɔɔ ɔva, ɔyɛ wɔ boɛ, na wɔmaa wɔva ɛ ta ne wɔayɛ nzɔne wɔadua ye kakɛ. Yɛdie edwɛkɛ bie. Bible hanle edwɛkɛ bie wɔ Ɛrɛlɛbulɛ ati 17 ne, mgbakyɛ ne 13. Edwɛkɛ ɛka, edwɛkɛ mɔɔ yɛ zolɛ na yɛ nzonlɛ. Hello, wɔ duma nee ɛleka a wɔtendɛ wɔavi. Sɔfo, mekpa kyɛlɛ, bɛfɛlɛ me Kofi, metendɛ mefi Asɛnda. Okay. Yɛda wɔ ase somaa nee wɔ ngilɛ mɔɔ ɛlɛkile. Na agyalɛ nu edwɛkɛ mɔ, sɔfo, nuhua yɛ zolɛ o. Bie de, bie nwo bɔbɔ mɔɔ ɔnga nwolɛ hwee. Bie mɔɔ ɔ nloa ha ekyi bɔbɔ la yɛɛ ɔkola ɔfa ye deɛ bɔ ɔfinde a. Na ansa na bɔbɔ bie ɔkahola yeava yeavinde ye bɔ la, ɔwɔ kɛ ɔhyia moalɛ ndɛndɛ. Yeah. Na ɛmɔ yɛɛ sɛ bɛamboa ye a, ɛnee ɔbayɛ kɛ kpavolɛ bie mɔɔ dendɛ kɛkala la. Ebia na ɔlɛha ye. Na wɔannea zɔhane ko a, sɔfo, ɔtɔ gua zo. Ɔtɔ gua zo, ɔtɔ gua. Mɔɔ meka a le kɛ bɛdabɛ mɔɔ Nyamenle ye bɛ zie kɛ bɛziezie bɛye moalɛ wɔ yɛ agyalɛ nu la, edwɛkɛ batɔ bɛ nyunlu a, anrɛɛ bɛye moalɛ ndɛndɛ. Na deɛ ne wɔ zo ndɛndɛ, na anyɛ zɔhane a gua zo zɛlɛ, ɔbara Nyamenle sua nu dahuu. Okay. Meda wɔ ase. Yɛda ko yɛda wɔ ase. Ɛzane ati a yɛlɛka kɛ agyalɛ mraalɛ ne, mraalɛ mɔ ɛbɔ mɔdenle ɛli bɛ deɛ zo, mrenyia mɔ noko ɛbɔ mɔdenle ɛli bɛ deɛ zo. Okay. Take last call. Hello. Yeah, ɛdɔ le last caller, oh. Aha, yeah. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔavi. Okay. Okay. Yɛda wɔ ase nee edwɛkɛ kpalɛ mɔɔ ɛhɔhile. Amen. Nyamenle yila wɔ. Amen. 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 Yeah. Okay, Nyamenle yɛ adom a, dapɛn bieko. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔavi. Last caller. Okay. Nzema 96.5 FM. Buke ɛ nloa, melɛtie wɔ. Hello, wɔ duma nee ɛleka mɔɔ ɛtendɛ wɔavi. Asɔfo, meda wo ase, Kenya Bokunjo Cosmos, meda wo ase kɛ wɔba me la. Okay. Because ɛnee sɛ last caller ɛlɛfɛlɛ la. Asɔfo, yɛda wo ase. Na agyalɛ ngilehilelɛ mɔ, sɛ ɛlɛ ezukoa mɔɔ sɛ ɛde nwolɛ sukuu mɔ. Yeah, oh, yeah. Menli dɔɔnwo agyalɛ ne kpalɛ. Asɔfo mɔ o, politicians o, awie agyalɛ zɛhae by this time. Mese. Na ɛnee aboa noko a, agyalɛ ti menli dɔɔnwo wɔ heaven. Ɛhɛn. Because Nyamenle ɛva sɔne ne, ɛvayɛ cars ne agyalɛ ɛvayɛ mpatɔ, ɛhye kɛkɛ, agyalɛ hyia Nyamenle. Yes, yes. Nyamenle yila wɔ, Nyamenle yila wɔ. Nyamenle yila wɔ. Okay. Okay, yɛva yɛazie ɛkɛ, Nyamenle yɛ adom a, kenle fofolɛ yɛbadoa zolɛ, mekɛ yɛanwie ekyi wɔ ɛkɛ mɔɔ Nyamenle boa dapɛn bieko yɛbadoa zolɛ. Wɔ sɔfo Aboagye yɛɛ ɛdele ye ngɛnlɛ Asɛnda Church of Christ. Mekɛ se yɛbali adiema Asman anzi na yɛagyakyi gyimadi ne avea Ɛdɛnkɛma ɛsɛ nu. Tumivolɛ Nyamenle, yɛyɛ wɔ mo kɛ ɛnɛ noko eza ɔbuke adenle ɔva ɔmaa yɛ. Na yɛra na ɔmaa yɛva ɔ edwɛkɛ ne yɛgua ɛ gua zo. Yɛlɛsɛlɛ kɛ adievolɛ mɔɔ ti wɔ die ne, nee yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ ɛkɛ mɔ ati ɔbɔ kɛ wɔ zo, na kɛ yɛ moalɛ, na kɛmaa yɛ agyalɛ nu edwɛkɛ mɔ ati ne, ɔkɛziezie ɔmaa ɔkɛpɛ. Na yɛanva ɛholɛbɔlɛ yɛammaa, na yɛanva ngyegyelɛ yɛanva yɛammɛlɛ yɛ ɛkenle bie. Yɛlɛvi ɛkɛ yɛahɔ, yɛlɛtu station ɛkɛ noko nuhua gyima-yɛvolɛ mɔ ati yɛfa yɛwula ɛ sa. Kpogya ɛ sa zo wɔ gyima azo, na maa ɔdu mgbonle, amaa mekɛ ko biala noko yɛahola yɛanyia ɛleka yɛadɛnla, na yɛabɔ ɔ edwɛkɛ ne nolo yɛahile adievolɛma. Nɔsolɛ ye, nwu yɛ anwunvoɛ ne, na ɛ nee yɛ la, na ɛ nee yɛ dwazo alehyenlɛ nu, na yɛaha kɛ ɔmɔ yɛɛ ɔyɛ a. Christ ati, amen. Amen. Yeah, me number ne 024 34 32 52 0. 024 34 32 52 0. Yɛda bɛ ase.